Inglong aso atum, Inglong aso atum aphan longle apatta ke joike pen keklem ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen pini sai angdeng deng ponlo. Lasi laso sai angdeng along akejoi joike pen longle apatta kepiji laso sai angdeng keklem ponji ahut Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen sorkari gaonbura atum tame hala revenue staff, circle office lapen ke circle office along kedo Mondol SK atum along cherap chetudun nangji pu aphansi pini abangke ilitum amei kepha. Athe alamthe abangke lapu heno je Assam along ke Mission Basundhara, dak Karbi Anglong abangke Purthimi Akemang, Purthimi Akemang. Mane anuttin tame amethang kedo alongle abangke laso apatta kelongji aphan, laso aphan kapelongji aphan. Neli Kakuti Ronghang arong SGB. Non hejong alangli Teron asangho gaonbura hai kaningje. 1942 pen kedo pusitame arong pusi puchot. Mane 1942 pen kedo atum pusi puchot, arong mention sedet. Lasi kona arong tong 1942 pen kedo ne lake sar mata manghu thu meme tahai. Pusi ako ne puthot la sar aphan klaudak pen than unthuji pu. Pini. Pini ang hilong lasi. Lasi nelitum 1942 pen kedo pu abangke neliphu Kakuti akai ahut penlo, Kakuti ke Saram Ronghang asopo lo, Saram Ronghang asopo si Kakuti Ronghang lo, Kakuti Ronghang ke 1942 pen nelitum rong chokimlo. Lasi rong kimdet pen aphi, lasi non alangli paklang alo lahenlo, lake Mondol atum survey ahut, lasi forest lapen unclass pu laso dak ketok ke kene PRF pusi ketok ya. Ma laso vangdet pen aphi ako Assam survey atum ako vangthulo. Laso si ako alangli patta longdunthulo. Patta long ke 1981. 81 aningkan si longthulo. 77 ne pini la. Lasi neliphu Kakuti abang rong chokimdet, 1942 pen rong chokimdet pen sorkari gaonbura kelongthu ke 1955 November 13 tarik arni pen sorkari gaonbura appointment chepalongdunlo. Lasi non puan nelitum non neli pen ove kethom anke sorkari gaonbura la Kakuti Ronghang arong neli charibomlo. Si laso ahut along, halaso ahut forest atum keplak tekang a-map along si ladak tok-etlo. Pen rong kre-isi putame nelitum halaso ahut la Kakuti under along kedo abarim atum an abang ke Ram Teron dolo, Kolomsing Teron dolo, Mensing Ronghang arong dolo, pen Hemari Bey arong dolo, pen Sar-et Phangcho arong dolo, Hemari Ronghang arong dolo, Jensing Timung arong dolo, There Chinthong arong dolo, Khorsing Terang arong dolo, halahai ke nelitum aphrang pen dorapet arat saidelo. Lasi angbong malom nelitum aphan patta nangpi sitame non abang ke nelitum aphan nangpi susedela. Patta mokha ta lahai henlo. Non ta do, patta ta do. Tame non nelitum, oh, khajana ta pike pibom, khajana la receipt. Khajana ke receipt lo yo. Patta khajana ta deng dengbom, a-receipt lahenlo. Lasi non nelitum aphan, la non Purthimi Akemang along election aphrang abang nelitum aphan laso kemang nangpachun pipo pusi nangli CEM sir aphan nelitum kadokave hoi pensi nangkachiningri mate lam klarang chethandun, nangchipidun athe abang ke lahenlo. Purthimi Akemang nangpachun pi nangpo. Kevangji arni sitame nangli nelitum laso area along abang ke nangli matha nangne sir, nelitum rong asar atum pensi thurpak pensi nangli pima nangpinkhat nelitum nangchedondunji, nanglitum nangliphan nangli kopima nangkepinkhat laso atengsi nelitum nangklempo. Anut kaprek kevang, anut kaprek atum nangkethan tap, anut kaprek atum nangpinglar tap abang ke nelitum kekroi thekthe, pen kroikre sir. Athe pi apot ma pulote nelitum ta na, kaprek adim ke nelitum dam athai avelo, kaprek adim ke nelitum do dam athai avelo. Daksi nelitum din hajira chodun pen nelitum ta, jo hem ri kachokimlo, ri chokimlo, kevangmi atum punon, kedo barim atum punon. Sitame nelitum ke dak anvetlo. Akaprek adim ke nelitum dam athai avelo. Apotsi nelitum ke tovar nangcholang ke nangliphan anvet. Si nangliphan si akha parpiklo, nangli jongsi laso, non la MLA election aphrang aphrang jongsi nelitum aphan la patta abang nelitum aphan nangpidetlo pulote nangli kopima nangpu ta nelitum abangke laso alam atengpo, lasi nangli thangnat matha nangnelo, nangliphan si nelitum ke tovar cholanglo sir. Lasi nelitum kedo abarim kali kalang sitame, lahai sitame jo lake Assam Survey, lake Assam Survey kevang ahut apotlo ho, Assam Survey kevang, Assam Survey kevang ahut a-map lo lake sir ho. La Rongkre isi apharman lake abarim lo, nelitum la 1942 pen kedo atum abang survey kevang ahut a-map lo. Lapen lake Mondol Survey kevang ahut a-map lo sir ho. Lake nelitum aphan la patta nangpipe aphrang aphrang la Mondol Survey vangdetsi nelitum aphan patta nangpilo, apatta ta lahenlo sir ho, la a-block anta dak nangselam pilaplo jo, la-an lake amuk arong lo, lake amuk arong lo. Lasi halaso ahut ke rong area cheplak le. Lasi laso arong area nangkeplak sitame laso ateng pensi bang de Mondol atum nangklem pilo, nangbonai pilo lahenlo ho. Ladet pen aphi jo nelitum lahenlo, nelitum miyadi patta kelong 1981-82. Laso aphrang pen sitame nelitum laso aphrang apatta sitame do, labang te an pini o-edetlo, sitame laso pen aban sitame dolang. Lasi nelitum nangliphan choningri parpiklo sir, lasi nangliphan si nelitum ke, nangli henlo Karbi atum aphan kachinghon nei a-CEM lo, lasi nangliphan si nelitum ke akha lo, pen nelitum non neli nuvet kaningje pu alam kali, kadokave ta nelitum chingvai-et chingsai-et alam, lasi neliphan si nangpathan toi, lasi neli rat hoi alam pensi nangliphan neli nangkethanlo sir, mane kaningjelo sir, lasi nangliphan choningri parpiklo, nangli sona CEM Karbi aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, khei isi aphan kachinghon, nangli sonson aphan le nelitum ta nangcherap un-e pulote ma aphan si cherapdun lang ma, lasi nangliphan si cherap parpiklo. Lapen ako lamthe isi abangke lalo sir, je pini nanglitum aphan, pherangke atum aphan apor ateng nanglitum nangpale thek apot nanglitum aphan suri suri kardom nangpajirlo, kardom. Lapen neli men ke Noren Teron pu, neli rong ke dak Berla Forest Gate adung, Kolomsing Teron arong asar lo. Lasi pini nanglitum aphan, pherangke atum aphan nelitum nangchophat nangkok ke akaprek alam kali, la nelitum Matipung DCRF, laso keparlo arong asar atum an nelitum chingvai-et chingsai-et pensi nanglitum pherangke atum aphan nelitum nangchophatlo, lasi nanglitum apor ateng pen vanglo, lasi puthot nanglitum aphan chorolo. Lasi belek alam kali, la DCRF arlo kedo Karbi ba Arleng atum aphan non la District Council charibom a-CEM sir aphan nelitum kachiningri ba nelitum rong asar hoi pen nelitum kachiningri ke lapu-anlo, je laso de-reserve abang, la District Council proposed reserve forest pu laso abang nelitum aphan nangpripi paprapjin asonte mesenji lapen nangli kaningje ba nangli kipu ateng pensi nelitum la B-form pen sitame nelitum fill up laplo, nelitum submit laplo, lasi nangliphan si akhalo sir, CEM sir, lasi nelitum ke dak rong kimi, rong barim pen nelitum ladak pena an adon aphai do, nelitum akikom nai sitame laso a-forest under kedo arong adon aphai ke 5000 bak dokok ibon. Athe Ser Longjon asonson sitame hadak 700 adon aphai do, lapen Rongklarbong sitame la-an thakthak do, lapen non ladak la Eboreto Manung lapu-an kedo sitame pena an arong kethe dak adon aphai do. Pen nelitum rong kre-isi ke pini pina pen le kedo kalilo sir. Nelitum ke ha 1942 pensi nelitum ladak kedo atumlo. Nelitum ke abarim khangjanglo. Nelitum dak rong kre-hini bak doji. Nelitum abarim khangjanglo, lasi aphong aphong sitame nelitum je nanglitum along sitame hala kedamtang Dhansiri CEM interaction program along sitame, laso along sitame nelitum memorandum nangpidun pulo, nelitum memorandum nangpidunlo, laso memorandum nangpidun along ta nelitum lahai kagos tame nelitum nangpidunlo je nelitum ke 1942 pen nelitum ke Bharat swadhin longle ako pensi nelitum ke laso angpong along la DCRF area keparlo angpong along laso rong 11, rong 12 nelitum laso asan chom do, latum kalilo. Lasi hala 1942 pen kedo District Council longle ako, Bharat swadhin longle ako pen nelitum kedo atumlo. Lasi dak Diphu town ke halaso ahut ke neliphu atum, nelipo atum nangthan ateng pulote halaso ahut ke tovar kalilo. Halaso ahut ke chainong gari van atovar an avelang thang sar. Lasi la chainong gari van atovar an avelang. Lasi halaso ahut sitame bang akesar atum nangthan alam abangke ahok pu tahai. Halaso ahut sitame Punjabi amonit pusi alangli scooter ihum avelang, scooter a-colour ta ake-et pusi pu la-an akebanlo. Lasi halaso ahut District Council non kekim adim kali. Non aphrang ke la town committee, town club, town club adungsi aphrang ke council kedo. Lasi halaso ahut kipi, mane neliphu atum, nelipo atum nangthan ateng te halaso District Council kekim ahut ke la halaso ahut ke kachirung kachirik pensi District Council kekim. Lasi halaso ahut kepinkhat ke la mohol, mojadar atum pinkhatlo je amuk arong pen ke nangtum ke phelang vannon, nangtum ke chek vannon pusi halaso ahut hajira lake pi kali sar. Lasi nelitum la, nelipo atum, nelipunu atum, rongber rongthak atumsi halaso ahut phelang ahemsi kekim. Non aphisi haladak District Council, mane non aphisi la 1952 aphi, non aphisi hadak an kepon. Lasi nelitum ke abarim binonglo, ahokpetlo nangli halaso ahut sitame, Dhansiri along sitame, laso angpong kedo-an sitame Karbi angselo ma pusi nangli kipulo, nelitum nangthaklo Karbi angselo pulo, ahoklo nangli Karbi aphan kachinghon nei CEM lo. Lasi non ningkan ingkoi bak ke nangli do nangjilang, laso nelitum aphan ansose akesung keboi pen nangli nangpajok nanglang sar. Lasi nelitum non sitame don rap mekar lapen rong asar rup asar atum pen nelitum chingvai chingsailo, laso reserve arlo kedo agaonbura, rong asar atum pen mekar sarmar pen nelitum chingvai chingsailo. Lasi nangli laso de-reserve non amat nangpikpidet pen nelitum aphan, nelitum kebi kethe nelitum ilongle phelang ke kaike sitame la development ahin sitame non kedo EM aphan sitame, mane nang Karbi Dimasa pu nangplaklepin pen nangkelang pachesomanji aphansi nelitum nangliphan nangchiningrilo sar. Lasi non kevangjilang arni nangli thangta matha nangne, nangli thangta matha-ikri non, nelitum laso Dhansiri, laso Matipung DCRF under kedo-an, arlo kedo-an arong lapen amekar avoter an ke nelitum bang kaprek aphan ke pipelo pusi nelitum ta dokave chingvai-etsi la non neli lam nangpaklanglo sar.